ГӀалгӀай фаьлга лоаме цугулий. Цамогаш хинна лоам меттажад. Цамогаш хиннача лоамага хьажа ухаш хиннад деррига а оакхарий. ХӀаьта цугул лоамага хьажа а ца дуташ, из дала дагадоагӀаш лелаш хиннад. Цугул иштта лелалга хайнача берзо аьннад лоамага: «Хьо далар дагадоагӀаш, хьога хьажа ца доагӀаш ма лелий, цугул», — аьнна. ТӀаккха берзо шийна мотт техалга а хайна, эггара тӀехьа лоамага хьажа дахад. «Хьо дукха хӀана гайнад, цугул, сога хьажа ца доагӀаш? Со далар дагадоагӀаш лийннадарий хьо?» «Хьона дарба хила да, лоам. Со-м хьона дарба лехаш лийннад, хьона духхьал кулг даьза да а хеташ», — аьннад цугуло. «ХӀаьта фу дарба денад Ӏа сона, хьай иштта лийннадале?» — хаьттад лоамо цугулга. «Хьона даьр йоахар йӀайха йолаш берзий цӀока тӀакхеллача дарбане хургья», — аьннад цугуло. «Ӏа сона лелабер тешаболх ба», — аьнна, даьткхийтача лоамо борз а йийна, хьаяьккха берза цӀока йӀайха йолаш, шийна тӀа а кхелла Ӏодижад. ЦӀийла керчаш яла йолаш, етталуш уллача берзах ше бӀарг кхийтача, цугуло аьннад берзага: «Шийга ца кхоачар дувцачоа иштта таӀазар хул хьона».